Мшыбзиақәа! Бзиара ббааит, Кына. Бызҿу закәызеи? Абри асахьа сахәаԥшуеит. Изсахьада иара, ибдыруазар? Ари ажьи иоуп. Ииашоуп, ари Аинар Жьи иоуп. Аинар Жьи? Ааи, Нарҭаа дуқәа рқыҭаҿы инхоз, даара пату зқәыз жьиин уи. Ус анакәха, Нарҭ Сасрыҟәагьы дидыруазар акәхарын? Ааи, Нарҭ Сасрыҟәа ибзиаӡан дидыруан. Иаагеит анбан жьы абжьы, иаажә исҿажәца ажьажьы. Иала жьак аҭамшын, быжьҩык аԥсыӡ иазыԥшын. Абжьас Жьажьо изыбжьаз, ажьа изымбжьеит ишахәҭаз. Ажьи жьакәа ужьаҳәа, уалажьиуа ашәа рҳәа. Иҭагьежьуа арха амхы, еиларгеит арахә Жьыгәа ихы. Сара издырит иарбан бану иахьа иаҳҵаз. Иарбан бану, иҳәа? Анбан жьы ауп. Ииашоуп, анбан жьы ауп. Ари анбан злоу ажәақәа еиҭеисҳәарц сҭахуп. Иҳәа. Ааныжьра, ажьара. Излазбо ала, иахьатәи анбан ибзиаӡаны игәныбкылеит. Ааи, игәныскылеит анбан жьы. Абзиараз, Кына. Абзиараз. Анбан жьы. Ашәа жьакәырԥагьа. Жьакәыр, жьакәыр, жьакәырԥагьа, абна илалан ицон. Аҩны аман жьакәырԥагьа, ихәыҷын, аха иазхон. Жьакәыр, жьакәыр, жьакәырԥагьа, абна илалан ицон. Аҩны аман жьакәырԥагьа, ихәыҷын, аха иазхон. Алымҳа рыцқьон жьакәырԥагьа, иацәан жьакәыр ашьапқәа. Ицон агәылара ҽырԥагьа, иашьаҵан ашьаҵақәа.